este procedimiento para que reporte los beneficios explicados del 72 al 96% de los casos en eliminación del ronquido. Tiene una característica que se va haciendo por sesiones, por ciertos fenómenos que ocurren intratejido. Cada sesión debe ser mensual o cada 21 días, siempre según el paciente. Y en general son 3 sesiones, especialmente el paladar blando.